Nahum. Chapter 1. Verse 1. The burden of Nineveh. The book of the vision of Nahum the Elkoshite. Capítulo 1. Carga de Nínive. Libro de la visión de Nahum de Elcos. God is jealous, and the Lord revengeth, and is furious, the Lord will take vengeance on his adversaries, and he reserveth wrath for his enemies. Dios celoso y vengador es Jehová, y Señor de ira, Jehová, que se venga de sus adversarios, y que guarda enojo para sus enemigos. The Lord is slow to anger, and great in power, and will not at all acquit the wicked. The Lord hath his way in the whirlwind and in the storm, and the clouds are the dust of his feet. Jehová es tardo para la ira, y grande en poder, y no tendrá al culpado por inocente. Jehová marcha entre la tempestad y turbión, y las nubes son el polvo de sus pies. He rebuketh the sea, and maketh it dry, and drieth up all the rivers. Bashan languisheth, and Carmel, and the flower of Lebanon languisheth. Él amenaza con acento agudo la mar, y la hace secar, y agosta todos los ríos. Basán fue destruido, y el Carmelo, y la flor del Líbano fue destruida. The mountains quake at him, and the hills melt, and the earth is burned at his presence, yea, the world, and all that dwell therein. Los montes tiemblan de él, y los collados se deslíen, y la tierra se abrasa con acento agudo su presencia, y el mundo, y todos los que en él habitan. Who can stand before his indignation? And who can abide in the fierceness of his anger? His fury is poured out like fire, and the rocks are thrown down by him. ¿Quién permanecerá delante de su ira? ¿Y quién quedará en pie en el furor de su enojo? Su ira se derrama como fuego, y por él se hienden las peñas. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knoweth them that trust in him. Bueno es Jehová para fortaleza en el día de la angustia, y conocea con acento agudo los que en él confían. But with an overrunning flood he will make an utter end of the place thereof, and darkness shall pursue his enemies. Mas con inundación impetuosa hará consumación de su lugar, y tinieblas perseguirán a con acento agudo sus enemigos. What do ye imagine against the Lord? He will make an utter end, affliction shall not rise up the second time. ¿Qué pensáis contra Jehová? Él hará consumación, la tribulación no se levantará dos veces. For while they be folden together as thorns, and while they are drunken as drunkards, they shall be devoured as stubble fully dry. Porque como espinas entretejidas, mientras se embriagarán los borrachos, serán consumidos como las estopas llenas de sequedad. There is one come out of thee, that imagineth evil against the Lord, a wicked counselor. De ti salió el que pensó mal contra Jehová, un consultor impío. Thus saith the Lord, though they be quiet, and likewise many, yet thus shall they be cut down, when he shall pass through. Though I have afflicted thee, I will afflict thee no more. Así ha dicho Jehová, aunque reposo tengan, y sean tantos, así serán talados, y él pasará. Bien que te he afligido, no más te afligiré. For now will I break his yoke from off thee, and will burst thy bonds in sunder. Porque ahora quebraré su yugo de sobre ti, y romperé tus coyundas. And the Lord hath given a commandment concerning thee, that no more of thy name be sown. Out of the house of thy gods will I cut off the graven image and the molten image, I will make thy grave, for thou art vile. Mas acerca de ti mandará Jehová, que nunca más sea sembrado alguno de tu nombre, de la casa de tu Dios talaré escultura y estatua de fundición, haréla tu sepulcro, porque fuiste vil. Behold upon the mountains the feet of him that bringeth good tidings, that publisheth peace. O Judah, keep thy solemn feasts, perform thy vows, for the wicked shall no more pass through thee, he is utterly cut off.
He aquí sobre los montes los pies del que trae buenas nuevas, del que pregona la paz. Celebra, oh Judá, tus fiestas, cumple tus votos, porque nunca más pasará por ti el malvado, pereció del todo. Chapter 2. Verse 1. He that dasheth in pieces is come up before thy face, keep the munition, watch the way, make thy loins strong, fortify thy power mightily. Capítulo 2. Subió destruidor contra ti, guarda la fortaleza, mira el camino, fortifica los lomos, fortalece mucho la fuerza. For the Lord hath turned away the excellency of Jacob, as the excellency of Israel, for the emptiers have emptied them out, and marked their vine branches. Porque Jehová restituirá la gloria de Jacob como la gloria de Israel, porque vaciadores los vaciaron, y estropearon sus mugrones. The shield of his mighty men is made red, the valiant men are in scarlet, the chariots shall be with flaming torches in the day of his preparation, and the fir trees shall be terribly shaken. El escudo de sus valientes será bermejo, los varones de su ejército vestidos de grana, el carro como fuego de hachas, el día que se aparejará, temblarán las hayas. The chariots shall rage in the streets, they shall jostle one against another in the broad ways, they shall seem like torches, they shall run like the lightnings. Los carros se precipitarán con acento agudo a las plazas, discurrirán por las calles, su aspecto como hachas encendidas, correrán como relámpagos. He shall recount his worthies, they shall stumble in their walk, they shall make haste to the wall thereof, and the defense shall be prepared. Acordaráse él de sus valientes, andando tropezarán, se apresurarán con acento agudo su muro, y la cubierta se aparejará. The gates of the rivers shall be opened, and the palace shall be dissolved. Las puertas de los ríos se abrirán, y el palacio será destruido. And Hazab shall be led away captive, she shall be brought up, and her maids shall lead her as with the voice of doves, tabering upon their breasts. Y la reina fue cautiva, mandarle han que suba, y sus criadas la llevarán gimiendo como palomas, batiendo sus pechos. But the Nineveh is of old like a pool of water, yet they shall flee away. Stand, stand, shall they cry, but none shall look back. Y fue Nínive de tiempo antiguo como estanque de aguas, mas ellos huyen, parad, parad, y ninguno mira. Take ye the spoil of silver, take the spoil of gold, for there is none end of the store and glory out of all the pleasant furniture. Saquead plata, saquead oro, no hay fin de las riquezas y suntuosidad de todo ajuar de codicia. She is empty, and void, and waste, and the heart melteth, and the knees smite together, and much pain is in all loins, and the faces of them all gather blackness. Vacía, y agotada, y despedazada está, y el corazón derretido, batimiento de rodillas, y dolor en todos riñones, y los rostros de todos tomarán negrura. Where is the dwelling of the lions, and the feeding place of the young lions, where the lion, even the old lion, walked, and the lions whelp, and none made them afraid? ¿Qué es de la morada de los leones, y de la majada de los cachorros de los leones, donde se recogía el león, y la leona, y los cachorros del león, y no había quien les pusiese miedo? The lion did tear in pieces enough for his whelps, and strangled for his lionesses, and filled his holes with prey, and his dens with ravine. El león arrebataba en abundancia para sus cachorros, y ahogaba para sus leonas, y henchía de presa sus cavernas, y de robo sus moradas. Behold, I am against thee, saith the Lord of hosts, and I will burn her chariots in the smoke, and the sword shall devour thy young lions, and I will cut off thy prey from the earth, and the voice of thy messengers shall no more be heard. Heme aquí contra ti, dice Jehová de los ejércitos.
Encenderé y reduciré a con acento agudo humo tus carros, y espada devorará tus leoncillos, y raeré de la tierra tu robo, y nunca más se oirá voz de tus embajadores. Chapter 3. Verse 1. Woe to the bloody city! It is all full of lies and robbery, the prey departeth not. Capítulo 3. Ay de la ciudad de sangres, toda llena de mentira y de rapiña, sin apartarse de ella el pillaje. The noise of a whip, and the noise of the rattling of the wheels, and of the prancing horses, and of the jumping chariots. Sonido de látigo, y estruendo de movimiento de ruedas, y caballo atropellador, y carro saltador. The horseman lifteth up both the bright sword and the glittering spear, and there is a multitude of slain, and a great number of carcasses, and there is none end of their corpses, they stumble upon their corpses. Caballero enyesto, y resplandor de espada, y resplandor de lanza, y multitud de muertos, y multitud de cadáveres, y de sus cadáveres no habrá fin, y en sus cadáveres tropezarán. Because of the multitude of the whoredoms of the well-favored harlot, the mistress of witchcrafts, that selleth nations through her whoredoms, and families through her witchcrafts. A causa de la multitud de las fornicaciones de la ramera de hermosa gala, maestra de brujerías, que vende las gentes con sus fornicaciones, y los pueblos con sus hechizos. Behold, I am against thee, saith the Lord of hosts, and I will discover thy skirts upon thy face, and I will show the nations thy nakedness, and the kingdoms thy shame. Heme aquí contra ti, dice Jehová de los ejércitos, y descubriré tus faldas en tu cara, y mostraré a con acento agudo a las gentes tu desnudez, y a con acento agudo los reinos tu vergüenza. And I will cast abominable filth upon thee, and make thee vile, and will set thee as a gazing stock. Y echaré sobre ti suciedades, y te afrentaré, y te pondré como estiércol. And it shall come to pass, that all they that look upon thee shall flee from thee, and say, Nineveh is laid waste, who will bemoan her? Whence shall I seek comforters for thee? Y será que todos los que te vieren, se apartarán de ti, y dirán, Nínive es asolada, ¿quién se compadecerá de ella? ¿Dónde te buscaré consoladores? Art thou better than populous snow, that was situate among the rivers, that had the waters round about it, whose rampart was the sea, and her wall was from the sea? ¿Eres tú mejor que Noamón, que estaba asentada entre ríos, cercada de aguas, cuyo baluarte era la mar, y del mar su muralla? Ethiopia and Egypt were her strength, and it was infinite, Put and Lubim were thy helpers. Etiopía era su fortaleza, y Egipto sin límite, Put y Libia fueron en tu ayuda. Yet was she carried away, she went into captivity, her young children also were dashed in pieces at the top of all the streets, and they cast lots for her honorable men, and all her great men were bound in chains. También ella fue llevada en cautiverio, también sus chiquitos fueron estrellados en las encrucijadas de todas las calles, y sobre sus varones echaron suertes, y todos sus magnates fueron aprisionados con grillos. Thou also shalt be drunken, thou shalt be hid, thou also shalt seek strength because of the enemy. Tú también serás embriagada, serás encerrada, tú también buscarás fortaleza con acento agudo causa del enemigo. All thy strongholds shall be like fig trees with the first ripe figs, if they be shaken, they shall even fall into the mouth of the eater. Todas tus fortalezas cual higueras con brevas, que si las sacuden, caen en la boca del que las ha de comer. Behold, thy people in the midst of thee are women, the gates of thy land shall be set wide open unto thine enemies, the fire shall devour thy bars. He aquí, tu pueblo será como mujeres en medio de ti, las puertas de tu tierra se abrirán de par en par con acento agudo tus enemigos, fuego consumirá tus barras. Draw thee waters for the siege,
Fortify thy strongholds, go into clay, and tread the mortar, make strong the brick kiln. Provéete de agua para el cerco, fortifica tus fortalezas, entra en el lodo, pisa el barro, fortifica el horno. There shall the fire devour thee, the sword shall cut thee off, it shall eat thee up like the cankerworm, make thyself many as the cankerworm, make thyself many as the locusts. Allí te consumirá el fuego, te talará la espada, te devorará como pulgón, multiplícate como langosta, multiplícate como langosta. Thou hast multiplied thy merchants above the stars of heaven, the cankerworm spoileth, and fleeth away. Multiplicaste tus mercaderes más que las estrellas del cielo, el pulgón hizo presa, y voló. Thy crowned are as the locusts, and thy captains as the great grasshoppers, which camp in the hedges in the cold day, but when the sun ariseth they flee away, and their place is not known where they are. Tus príncipes serán como langostas, y tus grandes como langostas de langostas que se sientan envallados en día de frío, salido el sol se mudan, y no se conoce el lugar donde estuvieron. Thy shepherds slumber, O king of Assyria, thy nobles shall dwell in the dust, thy people is scattered upon the mountains, and no man gathereth them. Durmieron tus pastores, oh rey de Asiria, reposaron tus valientes, tu pueblo se derramó por los montes, y no hay quien lo junte. There is no healing of thy bruise, thy wound is grievous, all that hear the bruit of thee shall clap the hands over thee, for upon whom hath not thy wickedness passed continually? No hay cura para tu quebradura, tu herida se encrudeció, todos los que oyeron tu fama, batirán las manos sobre ti, porque, sobre quien no pasó continuamente tu malicia.